So wonke umuntu osuka noba kukweyiphi imvaba noba awukhonzi ndawo, but if ufuna ukuzi-understandele ngokwakho ibali leBhayibhile, wayenzele into yoba basebenzise ezi ncwadi abantu mhla isiNgesi basiva, kuba sisuka emaxesheni apho besingekafundi ncam. So ngoku sesikwilevel apho isiNgesi siyasazi, umntu uyaziphandela, akasaceli permission mntwini. Kwi-app yakhe ke ubhale nezinye iincwadi ezininzi, uzawufika ziyi-120 wena uzawufokhasa kule 5 e-neutral. Ezinye might be directed kwi-denomination yakhe specifically. So wena uzawufuna nje ezi eziyi-5 kuba sizawusebenza ngazo. And andifuni ube nengqondo ethi, yho Silo uzosirekruthela ibandla lakhe. Andizange azawenza loo nto. Ndaphuma kudala kwi-formal structure. Mna ndiyazifundela guys, mna ndizihambele yam indlela, andithi ndandinichazele.